Di più, avete capito che c'è una palla, proteggetela e tenetela in mano. Siamo in difesa. Siamo in difesa. Davanti a lui, vai, se no la prende! C'è spazio qua, c'è il muro, palleggia verso il centro. Ehi, chi è che devi ciamare che no va adoso a Jackson, l'hai messa? Chi è che devi...